impyerno. Dahil iti may isa nga tupiko iti Biblia nga hanga kayat nga dengdengan iti nagano nga tao. Kinagpaisuan na uray ti adu nga relihiyon, adu kanya dakat handang akseptaran dito iso nga kunada ti naduma ti impyerno, imposible ti impyerno, managayat ti Dios. Awan ti impyerno nga ibagbagay ti Biblia kano, kunada. Kunada ti impyerno kano isureta tuok ti biag, padas ti biag, rigat ti biag, kaya ti impyerno. Iti naduma kunada awan ti impyerno. Managayat iti Apo, natay ni Apo Diyos para amin nga tao. So awan iti impyerno nga madusay jay. Natay mo tan ni suna para ka natay amin. Amin nga tao, so nga pailang tirason nga pagbutangan tayo. Di naduma ako nada, iti impyerno, dumtang to di chimpo, madusan to ti tao, nunalpas nga karo na iti baso na di impyerno. Numano nga tawon iti dapat nga karo na, ilubos to ni Apo, mawaya-wayaan ni suna. Dahil ba, kada kayo kadwa, ada iti literal nga lugar nga impyerno nga awan patingga nga dusa, kagururay kada kayo kung kanyam. Nohan mo nga asiptaran, kanhan mo nga talkon, Iso Kristo nga manubot kung may salakan mo. Na iti sa ti Apo, Revelation chapter 21 verse 8, amin na iti managpasol nga na gito, agururay, iti impyerno, agururay, iti baybay nga agapapoy. Pagkat, pagpagkasyak, agpanunod ka, iti destinasyon, iti eternidad mo karon.